Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal maut wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Pertama-tama, mae maki nakimassing sukkuru' tamattappu mange ri Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karaeng nasaba' ia nisareangi umuru' mala'bu, cenggere' magassing. Na ri anne sa'ka malam Tazkiratul Maut yang ketiga, nasarekinjaki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala kesempatan untuk battuang hadiri iamintu ri malam peringatan Tazkiratul Maut yang ketiga, tau toata almarhum Deng Paru binti Mado. Sidang jamaah Tazkiratul yang berbahagia, begitu pula salam dan taslim atas junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na'bia le'baka niutusu' ri tompona anne linoa sebagai suri tauladan mange ri katte ngaseng, sebagai Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, 124.000 nabi ia le'ba' nautusu' Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri tompona anne linoa. Kemudian ada 25 nabi ia parallua yareka wajib kanisseng. Kemudian nabi yang termasuk lima adalah nabi yang masuk ulul azmi. Ulul azmi, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah salah satunya yang masuk sebagai ulul azmi. Sidang jamaah Tazkiratul yang berbahagia, na ri anne bangngia, mungkin karena niaki bosi-bosi, nakikurang battu, tapi mudah-mudahan inni niaka battu, na nasareki sumpae Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iami antu pahala yang begitu besar. Nasaba' nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man sahhalallahu tariqan fihi lil iman," inai-nai anringangi sumpaeng bangkenna battu mae ri majelis ilmua, "sahhala tariqan ilal jannah," maka niaki akan dipermudah ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala untuk menuju surga. Makana majelis ilmua intu, Pak, Bu, iami anne sumpaeng, bahkan ri haddeseka nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu lebih banyak pahalanya daripada salat sunat 1000 rakaat. Inni nikanaya majelis ilmu. Punna niaki sumpaeng nia' tau, ballighu anni walau ayat, ada yang menyampaikan meskipun satu ayat, nakiniaki pilangngeri, nakinia' sumpae ikhlas untuk pilangngeri menuju majelis ilmu, maka itu lebih berharga daripada salat sunat 1000 rakaat. Makana injo sumpaeng, selama kupahang inne, nasaba' ri wattungku biasa ceramah riolo, biasa tong appakakkala'. Biasa boya injo bahang-bahang untuk pakakkala' memang supaya tena nata'do'do'. Tetapi ternyata punna niaki sumpae ri lalang hadir ri majelis ilmu kamunnena, na lebih banyak ketawanya orang, itu akan diangkat. Tena sumpae na nahadirkangi berkahna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala nikana majelis ilmu. Nah, sementara injo nikana majelis ilmu itu lebih lebih banyak pahalanya daripada salat sunnah 1000 rakaat. Na punna kajaianga, apalagi leangang pammakkalatta sumpae ri majelis ilmua, maka Allah akan mengangkat berkah daripada majelis ilmu itu sendiri. Makanya maeki, mudah-mudahan ianne hadirka ri bangngia, mudah-mudahan naniakki naganjara' pahala Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala itu sebagai majelis ilmu sahhalal ilal jannah, akan dipermudah jalannya untuk menuju ke surganya Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah Tazkiratul yang berbahagia, kemudian inne eroka kuerang ngangki inne bangngia sebagai judul ri Tazkiratul Maut, yareka ri takziah malam ketiga, iamintu ri haddese'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haddese'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Sahal bin Sa'ad, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang meriwayatkan hadis ini, yang meninggal terakhir sahabat Rasulullah iamintu moteranga ri Madinah. Iya. Sahal bin Sa'ad ini meriwayatkan hadis ini, kemudian berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepadanya, "Atani Jibril." Angkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam le'baki nibattui ri Jibril. Nibattui sumpae iamintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ri malaikat Jibril. Kemudian malaikat Jibril berpesan lima, iamintu pesan mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tantuna sumpae adalah, ini adalah merupakan pesan mange ri ummatna, mange ri katte ngaseng. Jari injo pesanna sumpae iamintu malaikat Jibril mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan pesan mange ri ummatna, ikatte ngaseng minne mae. Ya, apa pesanna yang pertama sumpae? Ya, nakana malaikat Jibril mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iamintu, "Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Ya, hiduplah sesuka hatimu ya Rasulullah. Angkana tallasa' mako singkamma apa ia nungaia katallasanu ya Rasulullah, tapi u'rangi angkana laniakko sumpae intu mate. Jadi hiduplah sesuka hatimu ya Rasulullah, tapi pasti engkau akan mati. Jari inne sumpaeng tantuna pesan mange ri katte ngaseng. "Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah sesuka hatimu, tetapi u'rangi angkana laniakko mate. Jari katte anne rupataua pasti lanioloi nikanaya mate. Tidak ada manusia yang kekal. Ya, tena rupatau iamintu lattallasa' situngku-tungkuntuna lattallasa'. Pasti niaki nioloi nikanaya kamateang. Ya, ri lalang surah Al-Imran nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "In kullu nafsin dzaiqatul maut." Na tungga-tunggala' tau tallasaka pasti lanaoloi nikanaya kamateang. "In kullu nafsin." Jari nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri lalang ayat kanne nafsin. Ya, tena nanakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "In kullu ruhin." Tena nanakana tungga-tunggala' roh. Ya, tapi tungga-tunggala' napas. Nasaba' ikatte injo sumpae nikanaya rupatau, iami antu fisik roh napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari katte injo nikanaya rupatau fisikta roh napa'jari lalang janinna anronta. Ya, nanti berumur, yareka berusia injo kandunganga selama 4 bulan, nampami nitiupkan nikanaya roh. Ya, jari injo punna natiupkammo injo roh Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala antama' ri janinga, ri fisika, iaminjo nanikana napas. Nia'mo nappasa'na inja. Makana injo rupataua sumpae punna moteramo nikana in kullu nafsin. Jari injo nanikana nafsin, napas, nasaba' injo rupataua iamintu punna tallasaki pasti bernapaski. Ya. Atau nia' berpendapat maraeng, karena punna misalna tena nanappasa' tau iamintu attallasa' injai. Ya. Pasti semuanya berpendapat bahwa sa'genna sumpae tu tallasaka pasti bernapaski, yareka maeki. Na punna tenamo na'mae, pasti matemi. Ya, itu otomatis. Jadi, "In kullu nafsin za'iqatul maut." Jari, situngga-tunggala' tau tallasaka pasti lanaoloi nikanaya kamateang. Jari, anne sumpaeng ri wattunna 4 bulammo anne janinga, natiupkammi roh Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala antama' iamintu ri janing, iamintu ri baia. Jadi, makanya injo sumpaeng nikanaya napas itu terdiri dari beberapa. Napas itu iami anne kebutuhanna, iami anjo nikanaya nafsu. Punna misalna tulu niakki nakendalikan nikanaya ammara, tena nakkulleki kendalikan nikanaya nafsu, iaminne sumpaenna biasa maraeng panggaukanga. Ya. Jadi nasaba' injo napaska terdiri dari dua. Nia' nikana fujur, bersifat fujur, iami antu sanging niaki sumpaenna nakaerokang taua tulu mae ri panggaukang salaya. Iamintu nikana nafsu. Ya. Injo nikanaya nafsu. Kemudian ruh itu selalu mengendalikan kepada sesuatu yang baik. Ruh itu selalu mendorong kepada sesuatu yang baik. Jari punna nia' sumpae iami antu nipenuhi nutrisina injo nikanaya ruh, apa kira-kira nutrisina yareka kebutuhanna injo nikanaya ruh adalah ibadah. Ya. Jadi ibadah anne sumpaeng kebutuhanna nikanaya ruh. Ibadah. Ya, terutama sumpaeng nikanaya sambayang lima wattu. Jadi kebutuhanna injo nikanaya ruh adalah sambayang lima wattu. Nasaba' punna anne sumpaeng anne nutrisina ruha, nutrisina injo nikanaya ruh, selalu kita laksanakan, terutama sambayang lima wattu, pasti injo ruha akan selalu mencegah kepada perbuatan keji dan mungkar. Ya. Tetapi punna niaki sumpae dominangi injo nafsua, nasaba' injo nafsua, innan nafsu la'ammaratu bissu. Nasaba' sitojeng-tojenna injo nikana nafsu, tulu nadorongi taua untu' anggaukang panggaukang sala, panggaukang setang. Ya, nasaba' injo setanga sumpae memang nagaiki yareka antekamma supaya jai sumpae injo setanga uranna sallang ri naraka. Jari memang inne panggaukang nafsua punna tena nikendalikan adalah setan. Jari punna tena nakkulle nikendalikan injo nikanaya nafsu, an-nafsu la'ammaratu bissu, selalu mendorong kepada sesuatu perbuatan yang jelek, maka itu adalah sama dengan perbuatan yang mengarah kepada perbuatan setan. Sementara injo setang sumpaeng, ri wattunna nisuro sujud ri Nabi Adam, teai. Iya. Jari injo sumpaeng setang adalah makhluk yang paling taat sebelumnya mae ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma karena tampoi, sombongi, teai sujud mae ri Nabi Adam, makanya diusir, iami antu niapa lagi, nicalla ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala karena tidak mau sujud. Hanya karena persoalan tampoi sumpaeng. Hanya karena persoalan tampo mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba' teai sujud mae ri Nabi Adam. Nasaba' merasai angkana Nabi Adam nipa'jari battu ri buttaya, sementara injo setanga nipa'jari sumpaeng battu ri pepeka. Maka dia merasa lebih apa, lebih tinggi derajatnya daripada Nabi Adam alaihissalam. Jadi kalau kita berbicara kepada setan, kebetulan kuu'rangi kanaya nia' le'ba' se're carita ini masalah setan. Jadi le'baki nia' tau garring, sanna' garrinna. Kebetulan anne tu garringa, iami antu bernasarki. Nasaba' garrinna injo sallomi tena mari-mari. Ini cerita bisa kita jadikan renungan. Ri wattunna garring sumpae, iamintu garring takaballe-balleang, iamintu dete'mi mae-mae pa'balle, tena nale'ba' mari. A'dete'mi mae ri dokterka dan lain sebagainya, nala'bammi sumpae iamintu dokterka, tetapi tena namari-mari garrinna. Kebetulan iamintu nia' nisare pangngu'rangi, bernasarki. Ya, kebetulan ri lalang garrinna nia' nakana, nakamma punna mari mami anne sumpaeng garringku, punna mari mami anne sumpaeng garringku, lappakanre setang. Ya. Jari injo sumpaeng nasarna janjina ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakana, "Ya Allah, ri lalang sumpaeng doaku anne, na punna niaki mari garringku lappakanre setang." Ya. Kebetulan beberapa bulan kemudian nia' tojaki mari garrinna. Nampami sumpaeng lingu. Nakana, "Ngapa anjo sumpaeng nakamma anjo janjiku, karena punna niaki mari garringku, lappakanre setang." Karena kini kita tadi membahas masalah setan, jari kurangi nacarita masalah setang. Ri wattunna nia' mari garrinna, lingumi mamangi nakana, "Timaeng nilanggappa setang." Na sementara nasumpaeng janjiku mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na punna niaki mari garringku lappakanre setang. Iya. Lappakanre setang na punna niaki mari garrinna. Iya. Jari, nakanamo sumpaeng nakana, "Pasti injo setanga kunjo mae ri biring romanga mantang, pasti tena maraeng kunjo mange." Jari, ri wattunna nakanamo kunjo mae ri biring romanga injo setanga pasti mantang, iamintu nia'mi appakatino jangang, assongkolo', nampa naerang mae injo sumpaeng ri biring romanga. Iya. Naerang mae ri biring romanga, muko kaminjo mae nacini', nakana, "Ternyata tena nakunne mae pammantanganna setanga." Nasaba' tena namminrang injo songkolo'na siagang janganna, napakati'noka. Lingumi nakana, "Timaemi nilakko setanga, nasaba' teai ri romanga pammantanganna setang." Jari, sialleang ba'rimi injo sumpaeng napakati'noka, ternyata tena namminra-minra, nakanamo, "Ternyata teai anrinni pammantanganna setang." Ammuko kaminjo nau'rangi singkanaya kira-kira injo pammantanganna setanga kira-kira ri saukanga. Ri saukanga nasaba' nia' biasa jore' batu cagulu nidupa-dupai, pasti nakajoreki injo pasti mantang. Jari pakati'nami sesongkolo' assiagang jangang nampa naerang mae jore'. Ri wattunna mae naerang jore', ammuko konjo mae natoa tena massing naminra-minra. Songkolo'na siagang janganna tena naminra-minra. Nakanamo sumpaeng, nakana, "Timae manne langguppa setang ri orangi. Na inne kunnia'mo mari ri garringku. Na inne sumpaeng nasarku mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala." Ya. Kemudian, nasaba' ba'rimi pole, nakana, "Ternyata teai kunne pammantanganna setanga anne ri saukanga." Ammuko kaminjo naerang isse mae ri biring balanga. Ri biring balanga naboli, ternyata ammuko kaminjo naciniki nakana, "Ternyata teai anrinni pammantanganna setang." Lingumi mange-mange. Sialleang sumpaeng, iami antu nia' mompoangi, nakana, "Nia' ustaz jore se're sanna' cara'dina antu. Pasti napauangko kana naissengi pammantanganna setanga anjo ustazka, nasaba' tau cara'de'. Tinggi ilmuna anjo ustazka." Maemi kuta'nang jore. Nakana, "Wahai ustaz, inakke anne le'baka garring-garring taballe-balleang. Na nia' mammari, na kunnia' bernazar mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, berjanji kana laniaka lappakanre setang." Nakana minjo ustazka, "Angngapa nakalalakamma antu sumpaeng janjinu nasarnu mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala?" Nakana, "Laniapami kala'bummi." Iya. Jari, tapi nakana, "Gampang jintu punna kunggappa setang. Gampang jintu." Nakana, "Antekamma anjo, Ustaz?" Nakana, "Kammanne, punna allo Jumaki, liba mako mae ri masigika." Jari, punna allo Jumaki, ya, liba mako mae ri masigika. Yareka ciccinikimi sumpaeng sari'battannu punna allo Jumaki. Nakana punna lammari, iya, punna misalna nibacamo katu'baya, nibacamo katu'baya, mudah-mudahan katte anrinni ri barua, sari'battangku tena termasuk ri golonganna anne sumpaeng setanga. Amin. Ya. Nakana punna nibacamo katu'baya, na'birimmo le'ba' katu'baya, napantara inja anre kalawa kaluru', parambu-rambu kaluru', napantara inja, cataki, setang intu juga. Ya, berarti baine tena jangan tamia. Ya, jadi ukurannya. Jari nakana punna lammarimo baca katu'baya napantara inja anre kalawa kaluru', nakana setang intu injo. Ya. Nakana setang intu injo. Ternyata loe nacata'. Ternyata nasanggenna injo sumpae. Ya, mudah-mudahan ikatte anne sari'battang tena rinni termasuk. Sanggenna injo sumpae, lale'ba'mi baca katubbaya naniinja' nacini' pantarang ri taraska, anre kalau, nampami battu mae lalang sebagianna kaluru inja, nacata' ngaseng injo. Ya, nacata' ngasengi. Kemudian, ri wattunna le'ba' nacata', nakana ternyata loe nacata'. Nampami pakacino jangang, nasaba' narekemmi angkana siapa tau naperkirang tongi injo nakana, sikamma injo kukolong naganna, sikamma injo songkolo naganna. Nampa nasare anne sumpae undangang anne, le'baka nacata'. Iya. Nakanamo injo sumpae sanggenna le'baka nacata' naundang, nakana apa antu saba', nasanggengku anne tau, iya mami injo sambayang takugaukang, nanampa kuto'ni ampakala'birakang ngundang anne. Mae ri balla'na acara nganre-anre, nganre songkolo jangang. Ah, nakana pammopporanga. Pammopporanga nasaba' inakke anne le'ba' garringa, nakumae kuta'nang ri ustazka, jari teako salangi dia. Salangi injo ustazka pakuta'nang. Ya. Salangi injo ustazka injo le'ba' kupata'nangi. Nakana le'baka garring, garringku anne garring takaballe-balleang, naku berjanji mae ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boya setang tena nakunggappa. Ternyata mae ri ustazka, nakana napauang kana kammanne. Ternyata ikatte ngaseng mintu mae kundange. Ya. Jari ternyata injo lalang ri catatangku, ikatte ngaseng mintu mae. Jadi silahkan dinikmati hidangan yang saya hidangkan, setan. Ya. Jari nakana sumpaeng, "Kiallemi kikanre nai' intu setang." Ya. Jari ternyata injo sumpaeng naundanga merasa angkana ternyata nakke jaga setang. Ya, jadi ini bisa dijadikan iktibar. Mudah-mudahan iami anne sumpaeng kilangngereki anne caritaya, nakijadikan bahan renungan, mudah-mudahan ikatte anrinni, khususnya ri barua, mudah-mudahan natena jaki nia' iami antu bersifat setang. Sidang jamaah tazkiratul yang berbahagia, makanya injo sumpaeng diperintahkan, na punna niaki sumpaeng allo Juma', iami antu bergegas untuk menuju segera ke masjid. Nasaba' pahalana ia napasadiangki karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pertama masuk di masjid itu adalah seperti seekor unta, pahalana. Jari pahalana injo sumpaeng singkamma se're unta, apalagi punna unta eja, sanna' kajala'na miliarki ballinna. Punna injo nikana unta eja. Ya, kemudian yang kedua masuk nasaba' memang nia' khusus injo sumpaeng natugaskan malaikat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala nikana malaikat rahmat untuk ancatatki memang tuntamaka injo ri masigika. Kemudian yang kedua itu mendapat singkamma sumpaeng pahalana singkamma sapi. Kemudian yang berikutnya yang pintu singkamma bembe pahalana, kemudian yang berikutnya singkamma jangang, kemudian yang berikutnya sumpaeng singkamma mami bayawa. Tetapi punna ratemo sumpaeng iami antu khatibka maca katu'ba ri mimbaraka, natongko'mi anne sumpaeng buku, buku iami antu catatan pahalana anne sumpaeng malaekatka. Natongko'mi. Jari artinya punna misalna nibacamo katu'baya nampa antamaki, itu berarti nol pahala yang kita dapatkan. Jadi, maeki nakuajaki, mudah-mudahan nasaba' nia'mi sumpaeki paham, mudah-mudahan kita bersegera meraih pahala yang banyak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ini yang pertama, iami antu pesanna malaikat Jibril mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah sesuka hatimu, tetapi u'rangi angkana laniakko mate. Jari katte nikana rupataua pasti lanioloi nikanaya kamateang. Nasaba' inne nikanaya mate adalah babun, adalah pintu untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' sanna' sumpae iami antu sessata anggaukang panggaukang baji', terutama sambayanga, tetapi punna tena kamateang, iami antu tena nilaina, atau tena iami antu balasa'na battu ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya termasuk nikmat itu adalah, salah satu nikmat adalah, itu adalah kematian. Nasaba' nampami nigappa pahala sambayanga, na punna nia'ji sambayang moterang nikanaya rupa tau. Apalagi inne nikanaya kamateang tena nakkulle nita'bangka-bangkang. Nasaba' memang tanda akhir zaman, jari nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satu tanda akhir zaman itu adalah kematian mendadak. Jari punna nia' sari'battanta, iamintu ri sikali anre kalokkija, jari kuu'rangi sumpae Deng Hami, ya, ri pestana injo sumpae, iamintu ri purinangku Deng Ganing Raya, acca-carita dan lain sebagainya, ih, subuh kami muterammi. Itu adalah salah satu tanda kematian. Kematian mendadak itu adalah salah satu tanda bahwa kita sudah di akhir zaman. Jadi, salah satu tanda kecil akhir zaman itu adalah kematian mendadak menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tenaja nakkulle sumpae ta'bangka-bangka dudu taua, na punna nia' sumpae sari'battanta ammoterang. Nasaba' memang ia ngaseng injo lanioloi. Ia ngaseng injo sumpae nikanaya rupa tau lanioloi, iamintu nikanaya kamateang. Jangankan kita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja, para nabi itu mati, apalagi katte umma'na. Jari tena sumpae nakkulle ta'bangka-bangka dudu sumpae na punna nia' nilangngere' sari'battanta ammoterang. Kecuali sumpae punna injo nia' ri rampi ballatta, angkana ri sikali'na nibuleki mae ri Junggea, ya, anne ri, yareka ri sikali' ri bari'basaka nibuleki mae ri Junggea, angngura na bari'basa' tomminjo nalarang nigandeng. Ha, iaji injo parallu nipata'bangkangi ja. Punna nia' anu ri sikali' nierang nibule mae ri Junggea, nammuko tomminjo lalo nigandeng. Nampa minjo sumpae ta'bangka taua. Itu yang baru kita kaget. Tetapi punna ri sikali' nigandeng lampanrena, tiba-tiba jaki moterang, itu nakana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tidak perlu kaget. Nasaba' memang itu salah satu tanda bahwa kita di akhir zaman kematian mendadak. Sidang jamaah Tazkiratul yang berbahagia, itu adalah pesan yang pertama dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Kemudian pesan malaikat Jibril yang kedua mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakana, na malaikat Jibril, "Wahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu." Ngaimi sumpae apa ia kanungai ya Rasulullah, tapi u'rangi angkana niakko sumpae iamintu lampilari. Jari ngaimi sumpaeng anu niaka parallu nungai, tetapi yakinga, yakin tong kana pasti niaki lanupilari. Jari katte anne sumpaeng, ini adalah peringatan. Iami antu malaikat Jibril terutama ikatte mange ri umma'na tantuna. Angkana ngaimi sumpaeng ia apa yareka ningai ri tompo'na anne linoa, tapi yakinki na pasti angkana niaki lanupilari. Jari ningaimi sumpaeng iami antu punna nia' balla' batu, ningaimi punna nia' oto beru dan lain sebagainya, ningai ngasemmi injo. Ningaimi sumpaeng punna rua baine atau tallu baine, itu semua Allah Subhanahu wa Ta'ala angkana ngaimi mange. Ya, melalui malaikat Jibril angkana ngaimi mange na punna niaki nungai, tetapi yakin kana pasti niaki lanupilari. Jadi apa-apa yang direzekikan yareka apa-apa rezeki ia nasareki karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, iamintu nasuro ngai. Tetapi u'rangi angkana pasti niakko lampilari. Ini sumpaeng pesanna malaikat Jibril yang kedua. Kemudian pesan malaikat Jibril yang ketiga mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakana malaikat Jibril, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi." Angkanaya gaukammi apa yareka ero' nugaukang, tetapi pasti niakko lanibalasa'. Jari gaukammi sumpaeng apa-apa yareka ero' nugaukang ke'nang ri tompo'na anne linoa, pasti niakko lanibalasa', iami antu sala ri allo ri bokona Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari katte nasareki pilihang Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala untu' anggaukangi mae panggaukanna, iamintu apa eroka nigaukang, tetapi pasti niakki lanabalas Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala iamintu menciptakan surga dan neraka. Je'ne'na naraka ja sumpaeng napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka senantiasa niakki napaditi-diti punna niakki tena nisambayang. Tentu nia' khusus malaikat nasuro jagaiki. Nia' khusus malaikat nasuro jagaiki, ambintingki kiri kanang punna tenaki sambayang. Seandainya suruga jawabanna, pa'jari Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yang tena seandainya suruga jaga Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala napa'jari, maka tantu nia' anjagaiki anne mae. Na punna nia'ki la panggaukang sala, engke tena antu nacocok panggaukanna. Nasaba' intu lanipattamako ri suruga, tena nacocok intu. Ya, tantu nia' nasuro anjagaiki, nia' satpamta untuk selalu menjaga kita. Sedang jamaah tazkiratul yang berbahagia, kamma itu ke'de naraka ja sumpae napa'jari Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti napersilakang Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, gaukammi mae sumpae, terserah kau. Tidak perlu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu tidak perlu Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus para nabi dan menurunkan kitab pedoman. Jadi, na naraka ja sumpae iamintu napa'jari. Nasaba' niserahkangi mae ri rupataua anggaukangi apa-apa, apa-apa terserah apa yang nagaukang. Nasaba' memang tampatta narakaji bawang. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan surga dan neraka supaya ikatte injo kulle nipile angkanaya suruga yareka naraka ero' nipamminroi. Tantuna punna erokki antama ri suruga, tantuna nigaukangi parentana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' parenta yang paling pertama untuk yang menyebabkan kita masuk ke dalam surgana Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu sambayang lima wattua. Ya, sambayang lima wattu sumpae yang naridoia karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba', "Awwalu ma yuhasibu abdi yaumal qiyamah as-salah." Anu pertamanya sumpae naparessa ri sesena ri bokona karena Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah tena maraeng intu sambayanga. Jadi, ini adalah pesan yang ketiga dari Rasulullah, dari malaikat Jibril untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena gaukammi mae sumpae apa yang nugaukanga, tetapi pasti nia' pole nibalasa sumpae iamintu ri allo ri bokona karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah tazkiratul yang berbahagia, kemudian pesan malaikat Jibril iamintu yang keempat, iamintu nakana malaikat Jibril mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa'lam fa inna syarafal mu'min bi qiyamul lail." Ketahuilah ya Rasulullah, sitojeng-tojenna kemuliaan seorang mukmin itu adalah ketika dia bangun di sepertiga malam untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, ternyata kemuliaanta anne nikanaya mukmin, iamintu punna kulle tau ambaung ri sepertiga malam. Jari, kiusahakangi sumpaeng iamintu supaya niakki ambaung ri sepertiga malam. Ya. Sepertiga malam itu ya, mulai sumpae punna le'baki tattinro jam 12 lewat sampai dapat subuh. Nasaba' akhir daripada malam itu punna a'bammo taua. Ini parallu sumpae nijagai. Tetapi punna caramana di Hidayat biasa kulangngere, angkanaya yang paling bagus itu kalau kita mendapatkan yang namanya akhir, iamintu nitayangi nikanaya sa'genna sambayang subuh taua. Nasaba' nakana ri lalang Al-Qur'an, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Inai-nai sumpae iamintu akkulle beristighfar, iamintu 15 menit sebelum sumpae iamintu a'bangngi taua ri masigika, maka dia akan dimasukkan ke dalam taman-taman surgana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, ianne layaniaki sumpae iamintu langsung Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punna ri taman-taman surgana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, injo langsung allayani taua injo ri taman-taman surgana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang langsung melayani kita. Ya. Na punna kulle sumpaeng kigappa injo wa bil ashari hum yastaghfirun. Punna niakki mbaung sumpaeng beristighfar 15 menit sebelum azan subuh. Artinya apa? Bahwa kita persiapkan, nipersiapkan injo sumpaeng iamintu punna laniakki tinro. Terutama anne sumpaeng iamintu punna lebih bagus kalau kita berwudu sebelum tidur. Nasaba' nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma minkum min ahadin yatawaddau fayusbighul wudu'a, tsumma yaqulu, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة ثمانيا إلا أن يشاء. Jari nakana sumpaeng Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inai-nai sumpaeng di antara ummatku, iamintu ngalle je'ne' sambayang, nampa nia' niakanang, nampa niaki sumpaeng nakana, "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، إلا فتحت له أبواب الجنة." Nisungkeangi tu sumpaeng kedelapan pintu surga, إلا فتحت له أبواب الجنة إلا من أيها شاء. Kemudian dia pilih dari pintu mana saja dia bisa masuki. Ya, na punna niaki sumpaeng tulu ngalle je'ne' sambayang. Jari terutama anne sumpaeng punna niaki latinro, kita disunatkan untuk selalu berwudu. Kiusahakangi, Pak, Bu, na punna niaki latinro itu jangan pernah kita tidak berwudu. Nasaba' injo sumpaeng ternyata punna niaki sumpaeng ngalle je'ne' sambayang, kemudian kita mengucapkan أشهد أن لا إله إلا الله, Allah akan menjamin membukakan kita kedelapan pintu surga dari mana saja kita mau pilih untuk memasukinya. Ini pahala, ini adalah apalagi amalan ringan, tetapi pahalana sumpaeng yaitu bisa memasuki surga dari mana saja kita mau masuk. Ya, ini janjina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya. Jadi makanya, na punna niaki sumpaeng latinro usahakan laloi iamintu angngalle je'ne' sambayang. Jadi kebetulan angngapa nakkulle saya memberitahukan seperti ini, karena ini sudah sejak lama saya jarang, tidak meninggalkannya. Kulle iamintu sumpaeng saya meninggalkan berwudu sebelum tidur, punna sanna' dingingku, tena mantong kukulle ngalle je'ne' sambayang. Tetapi punna tena jako dinging dudu, pasti ngalle je'ne' sambayang nampa tinro. Ya. Artinya apa? Bahwa apabila kita berwudu dan kemudian kita niatkan karena ero' kembali sambayang tahajud, pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala meringankannya. Naringankan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, punna niaki ngalle je'ne' sambayang nampa tinroki, angkana eroki mbaung tette siapa. Ya. Tapi biasa mbaung sitangana rua, tetapi ta'dudu-dudu ija, biasanya bukan sisempe, Pak. Ya. Karena saya mau meraih pahala yang وبالأسحار هم يستغفرون, yaitu beristighfar 15 menit sebelum azan. Sidang jamaah tazkiratul yang berbahagia, nasaba' inne sumpaeng na punna niaki ngalle je'ne' sambayang, iamintu le'baki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda angkanaya, sanna' sumpaeng iamintu nakkukku mange ri saudara-saudaraku. Nakana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sanna' nakkukku iamintu mange ri sari'battangku." Jari nakanamo sumpaeng iamintu ri rampi'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabatna nakana, "Bukankah kami ini adalah sahabatmu, ya Rasulullah?" Nakana, "Kalian adalah sahabatku. Yang saya rindukan itu adalah saudara-saudaraku." Tareangammi sari'battanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang senantiasa menghidupkan yang namanya wudu. Ya, orang yang selalu menghidupkan wudu. Nasaba' inne sumpae lanatandaiki Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri allo ri bokona Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling pertamaya sumpae naissengki nabatei Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iamintu dari wudutta, Pak. Battu ri je'ne' sambayanta nanaissengki nabatei Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallang ri allo ri bokona. Nasaba' bayangkan injo punna misalna mulai ri Nabi Adam, sa'genna rupataua sallang ri kamma-kamma inne saja yang hidup kurang lebih 7 miliar, kira-kira antekamma injo sumpaeng jaina taua, apalagi punna mulai ri Nabi Adam, sa'genna sumpaeng manusia yang terakhir akkumpulu tau ri se'rea tampa'. Tapi nakana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Insya Allah, kuissengi kubatei ummakku nasaba' bercahaya injo bekas-bekas wudu'na sumpaeng." Jari injo bekas-bekas wuduka sumpaeng, iamintu bercahaya sehingga naissengki sumpaeng nabatei Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari pantas punna nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Betapa saya rindukan iamintu saudara-saudaraku." Jari katte minne sumpaeng iamintu umma'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu dirindukan, apalagi punna niaki tulu angngalle je'ne' sambayang. Sidang jamaah tazkiratul berbahagia, bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, yaitu kepada Bilal, "Ya Bilal, apa minjo sumpaeng amalannu, nania'mo sumpaeng kulangngere' sa'ra sandala'nu lalang ri suruga?" Jari inne sumpaeng Bilal attallasa' injai tallasa' injo a'dakkai mae ri tompo'na linoa. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Wahai Bilal, apa minjo sumpaeng amalannu nakucini', nakulangngereki sumpaeng sa'ra sandala'nu lalang ri suruga?" Ya. Jari inne Bilal, sahabatna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tu kambanna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'dakka injo anjo mae ri tompo'na linoa, tetapi nilangngere'mi ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa'ra sandala'na ri lalang suruga. Apa nangkanamo Bilal sumpaeng mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam angkanaya, "Ya Rasulullah, amalan yang selalu saya amalkan adalah saya tidak pernah berputus dari wudu." Jari sampang niaki batal injo sumpaeng wudu'na sumpaeng Bilal, pasti niaki mange sampang batalki wudu'na mange ngalle je'ne' sambayang. Na punna le'baki ngalle je'ne' sambayang, pasti tuli niaki sambayang wudu' ruang raka'ang. Ini amalanna sumpaeng Bilal. Jari injo Bilal sumpaeng, punna batalki wudu'na, mae ngalle je'ne' sambayang, nampa assambayang ruang raka'ang. Jari inni sumpaeng kebetulan punna niaki sambayang, le'baki sambayang subuh nakilalang ri masigika, nakimaeng ngalle je'ne' sambayang, itu tidak apa-apa kita salat lagi. Memang harammi sumpaeng taua assambayang punna le'baki subuh. Ya, sa'genna wattu duha diharamkan salat. Tetapi salat khusus untuk salat sunat wudu itu tidak jadi masalah. Kapan pun dan di mana pun itu tidak jadi masalah. Jari punna le'baki sumpaeng angngalle je'ne' sambayang, nampa niaki sambayang ruang, ngalle je'ne' sambayang nampa sambayang ruang raka'ang, inilah amalan Bilal yang menyebabkan nilangngereki sa'ra sandala'na ri lalang ri suruga, ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sementara Bilal a'dakka injo mae tallasa'. Sidang jamaah tazkiratul yang berbahagia, kemudian yang terakhir, pesanna sumpaeng malaikat Jibril mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa issahu istisnahu anin nas." Tea' laloko ya Rasulullah, pauangi ma'nu kanaya menggantungkan harapan terhadap manusia. Jari tena sumpaeng nakkulle iamintu menggantungkan dulu harapan, yareka tena nakkulle berharap dulu taua sumpaeng mange ri rupataua. Passangalinna berharapki mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari segala sumpaeng iamintu usahata dan segala macam iamintu sumpaeng iamintu ikhtiarta, itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teaki angkanaya se're-se're angkanaya, "Jadi teai nakke deng anu anne, ka tenamo nakke. Age teai nakke deng anu anne ale, tenamo harapang, tenamo pusing kana antekamma tallasakku anne." Ya, jadi maka yang kita menggantungkan harapan itu adalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa issahu istisnahu anin nas. Ya, jadi inilah lima pesan dari malaikat Jibril kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan tentunya kepada umatnya. Mudah-mudahan niaki kialle iamintu menjadi bahan renungan, nakinia' sumpaeng iamintu kullei iamintu allassanakang ri tompo'na anne linoa, anne limaya pasanna Nabita Muhammad, malaikat Jibril mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin sikammaji anne kurapi kupabattungki mae ri katte ngaseng, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Na punna nia' anu sala kupau, tentunya anu battu ri kalengku sebagai manusia yang penuh dengan kekhilafan. Na punna nia' anu naba kupau, itu semata-mata battu ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Billahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.